Sawa sawa na·tok sku aro ka·rekko indake song·e cha·a, aganatbomo, jingade indake song·e cha·aia. To, na·songba cha·na namnika ong·ode recipe-ko bon·e nimina noksa song·e cha·aibo. Angade indake song·jokon ekdom cha·na namnika aro. Iano anga na·tok skukoba so·gale ra·jok, ka·rekkoba so·gale ra·jok, aro jal·ik sa·dike on·etenga aro jal·ik joto sa·dike on·a oton toa aro ia jabade. Dake mina piyaj aro haldi aro dhania pata aro mina kakdok chirue mina chane dainok joljol gas-o. Dake mina da·ode anga rang·sa ultaitna am·enga. Na·songba recipe-ko namnikode noksa song·e cha·aibo, jerangan song·e cha·e nikkujanga. Ekdom cha·na ga·sua aro na·kamba on·atbo aro chona na·kamko ekdom bang·e on·na nangja. Okisa chonako okisa on·on ong·aia, na·kam sikakode anga pinagechajok. Mane video-n skip ong·angaha. Dake mina da·ode minaha. Mina ja·manode tomi mina dake joljol mane nonge daibo aro dake binagatbo. Cha·na ekdoman ga·sua, ekdoman tasty ong·a. Aro dhania bijak da·oba anga okisa on·atpilenga smilkana. Dake mina da·ode cha·ani ready ong·aiaha. Nibo ekdoman cha·na ga·sujokma, ekdoman cha·na tasty ong·a. To na·songba try ka·e niaibo, cha·e niaibo, ekdoman cha·na tasty ong·jokming. To da·alni video-de iasa. To next video ronggeno, bye bye, sakantikon mitela angni video-ko chakchike nianina.